Первые итоги работы спустя 2 месяца министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации подводит с хороших новостей. В октябре чеченская делегация встретилась с нашей диаспорой в Украине, а артисты успешно выступили на фестивале «От Днепра до Терека». Слова благодарности от соотечественников прозвучали и в адрес главы региона за поддержку, особенно в строительстве медресе. Цигахь вай хаза серьёзно йоккха диаспора ю, ахь царна дуккха гӀо дина, церан юьхь йина, чӀогӀа активный, организованный диаспора ю, маьждиге, балхинца хьуьжар, ахь еш ма ю иза, ткъа оцунах вега баркалла ала бохуш бара, тӀаккха фестиваль, йоккха фестиваль яра, более 5000 стаг, 5000 стаг гулвина, концертный зал чу, уггар йоккха концертный зал Украина чохь. Вай концерт гойтуш цигахь, вузашкахь, тхан студенческий встреча хилар, кхуза баьхкина хилла кегий нах бац, хьо а буьйсанна тӀе а кхочуш, цара шайн маттахь, гӀазкхийн маттахь дуьйцуш, гуттар чӀогӀа массо а зрительш цецбаьхна, чӀогӀа дика организованный форум хилар кху. ТӀаккха цара, иштта гулбеллачохь вай куьйган говза нах бу, цара даийтина и совгӀаташ ду, тӀаккха до картина а ду, Ахьмад-Хьаьжин сурт дилла. Иштта хьоьга баркалла алахьара шайн поддержка хиларна, тӀаккха турнир яра, чемпионат мира среди юношей по боксу, и ахь ала а аьлла, цига прямой репортаж хилар вай кхузахь. Цу кхаа кӀант, йохк-кӀант боллуш, юьхь дерриг. Конференци яра вай на днях, кӀира хьалха дӀа чекхъелира, православный ерг конференци ахь профинансировать яйтира, кхаа дийнахь царна мероприятие латтийна, уьш цара дика шайн хьехамаш бира, вай студенташ бара, организованный мероприятие чекхъелла, Дела реза хила хьуна. И цара шайн цӀарах Варлам Махачкалинский, Грозненский, а Варлам Владикавказский, Моздокский, цара хьоьга шайн цӀарах баркалла дӀаала бахара, кхузахь санна шайн юьхь йина меттиг яц, дукха чӀогӀа реза хила дӀа а бахара. Ещё одно поручение главы республики — возрождение литературного чеченского языка — также исполняется. Ранее в министерстве прошла конференция с участием всех республиканских филологов. Разные диалекты начали проникать даже в литературные произведения, констатирует министр. На конференции решили перейти от слов к активным действиям. Диалектовый мотт боьллина цара юкъа, шена лулучо шена луучу кепара книжкаш язъеш. ХӀинца вай книжное издательство ас, вай государственный министерство карахь. Цигахула чекхъяьлларг бен книга араяьр яц. ТӀаккха общественный совет хаьржина оха из числа 20 человек. 11 стаг цу юкъахь оргкомитет хир йолуш ю, нохчийн маттаца болх беш болуш профессорш. Уьш ас ахь бохучу дийнахь хьуна хьабалийна, я ахь бохучу хенахь цаьрца встреча йийр ю. И серьёзное значение хилар ахь цунна сагатдар ас цаьрга дӀа а дийцина, уьш цунах кхета а кхетта, дукхахберш цунна сагатта а бу. ТӀаккха вай диалектовый маттана хӀума а ца боху, хӀора юьртахь шен-шен мотт ма буй, шен-шен цхьацца. ТӀаккха оцарна хӀума а ца боху, но юкъара язбеш берг, лелош берг цхьа мотт хила беза аьлла ахь элира иштта. Цу тӀехь даим хилла ма ду иштта, даим хилла а ду, хӀинца дӀадолийна кху, Рамзан Ахматович, ну, хьо декъара валахь, гӀоккхер долуш дац, хьо вер волуш вац, Дала мукъ лахь декъара. Рассказал министр и об успешном участии чеченских журналистов на первом форуме СМИ Северного Кавказа. Сотрудники телевидения и печатной прессы подготовились к этому событию на высоком уровне, докладывает министр. А в конкурсе «Медиа о Кавказе» из 36 номинаций сразу в 14 лауреатами стали именно чеченские СМИ. Массо а главаш субъектов вай павильоне хьайохуш, павильон бераш хаза дика организованный яра, Москвахь заказать дайтинера, финансирование цӀа ала аьлла, ахь ма йирий тхуна. В принципе, у нас тхан тыл цхьа а ледар яцара, цундела тхан гӀуллакх дика дӀадахара. Павильон йоккха яра, хьа а йохуш, Кабардинский чу. Шу таро йолуш нах ду, шуна дика хир ю элира со, вицвелира хьоьга догга. Шу таро тӀаккха элира ас, тхан спонсор ву тхан. Вайн специалисташ, вот, уьш ган безара кегийнаш, къаьстина кегийнаш, исключительно шайн зинтки санна хьаьвзина, са хилли дӀахӀоттийра цара иза. Бийша а ца буьйш, юха дийнахь обслуживать еш, тӀебаьхкинчарна объяснять еш. Делахь ас хӀинца кхин хӀун болх безара хьуна шайга даьлча, эцу балхора вара со, оццул цу балхах самукъадаьлла цу берех. Иштта цхьа тӀехаьлла хьийзара-кх цунна. ХӀинца оха кечъеш представленеш ю, бисинаш буй цигахь номинацера, газета сотрудникаш, телевидение сотрудникаш, царна на ваше имя, иштта благодарственное письмо, грамота ма, иштта тхайгара цхьацца совгӀаташ ма ду тхан цара кечдина. Берриге охватить бан лерина ду. Бераш дац, ахь дуьйцуш болу накъостий вай догӀун. Аса телевидение вочу аьлла дац, тхан цига, вай, ну, цу телевидение болу белла, вовшах радио, газета, да, иштта. Цигахь первое место баьхчарна догӀун, царна денежный поощрение, иштта, наградаш догӀун, представить беш, кхин более болу белла буй, та, къахьегаш ю. Цара цхьа до Нового года мероприятие йира вай, дац, да, кечам бина догӀун. Давудовна поручени йо хир ас. Стех дона, бича дона, баркалла, Дела реза хуьлда олуш дона, цара дона, йокъа муца дона. Да, хьанна дона, толам баьккха хазахета ас дона. Толам баьккхинчун дона, цуьнан шена дона, внимание, цуьнан хазахета. Независимо от конкретных поручений перед министерством стоит непростая задача развития политики как внешней, так и внутренней. После первых двух месяцев работы нового министра замечаний от главы региона не последовало, тем ответственнее предстоящая работа. Магомед Изидов, Ваха Кантаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Новости.